Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i zak lungdamna Lai Siangtho in Mark sung pan hi a, a lian 12, a neu 13 pan 17 dong ahi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu kiangah Farisee-te le Herodian kici mi pawlkhatte na pai uh hi. Tua ciangin ah Topa Jesu zelh nuam ahih manin dotna khat na nei uh hi. Tua bang dotna neih ma-in ah a masa pen ah phat masa phot hi. Topa aw, nang pen thuman tangah a gamtapa, mi kuamah deidanna maivilna om lo-in ah a man a man a genpa na hi hi. Tu-in ah zong ko thudotna hong dawng in ci-in ah thudotna hong nei hi. Amau dotna in bang hiam cih leh siah piak pen piak tuak hiam, piak tuak lo hiam ci-in ah lungsim kawina tawh na dong uh hi. Bang hangin ah hih bangin ah dong hiam cih leh Farisee-te pen amau Moses thukhamte a them maning nangawn ah a nuntakpihte, a zuite ahih manin amaute in ah minam dangte tawh kizopna pen amaute in ah en thei lo, a sang thei lo ahi hi. Ahi hangin ah Herodian-te takte pen, hih pawlte pen kumpipa tawh kipawl in ah a minamte tungah sumbawlna a nei ahi hi. Hih pawl nihte pen Topa Jesu mudah ahih manin na kipawl thei bilbel ahihna thu i mu thei hi. Tua ahih manin amaute in ah a thudotna siah piak ding tawh kisai in ah piak tuak hiam, piak tuak lo hiam? Piak tuak hi ci leh Farisee-te in ah nang Jew minam, bang hangin ah minam dangte ei gam ei lei ah hong paite hih bangin ah piak ding, amah tawh kipang na hiam, a kipawl na hiam ci-in ah Farisee-te in ah amah tungah gensia thei ding a, piak tuak lo hi ci leh lah Herodian-te in ah Herod kumpipa kiang pai in ah hih mipa in ah nang tungah siah piak ding kham hi, midangte zong kham hi ci-in ah a dong tuah ding in ah dotna ahi hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah amau lungsim kawi thei ahih manin Pasian i vangliatna, Pasian i pilna pen mihingte in ah teh zo lo, zet zo lo ahihnate Topa Jesu i dawnna in ah i mu thei hi. Bangci bangin Topa Jesu in ah dawn hiam cih leh tua hi leh na sumtang uh hong pia un, en ni, vel ni ci-in ah a nget tak ciangin ah tuate in ah sumtang Topa Jesu muh dingin ah, et dingin ah na pia in ah, hih sumtang tungah kua lim le kua mel, kua min pa hiam ci-a dot tak ciangin Caesar Augustus hi. A min pen Caesar Augustus kici in ah, a lim pen ama lim pa hi ci-in ah a muh tak ciangin Topa Jesu in ah Caesar tawh kisai Caesar pia unla, Pasian tawh kisai Pasian pia un ci-in ah thu na dawng kik hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama gennopna eite mihingte pen Pasian tawh kisai mihingte nuntakna sung bangteng om hiam i et tak ciangin ah Piancil Lai Siangtho sungah a lian 1 a neu 27na ah Topa Pasian mihingte bawl tak ciangin ah ama lim le mel suan a bawl ahih manin mihing pumpi khempeuh i lungsim ngaihsutna, i khuakpilna, i thahatna khempeuh pen sungah Pasian lim le mel pa ahih manin eite pen Pasian ahih manin Pasian tungah eite piak ding nisimin a om den hi. I lungsim ngaihsutnate, i thatang nasep zawhnate tawh eite in ah Pasian a dingin i piak ding thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh kisai Pasian piak ding i cihnate ah eite pumpi khempeuh, nuntakna khempeuh Pasian in ah ama lim le mel suan a ei mihingte hong bawl ahih manin ei khempeuh pen Pasian a te ihnate phawkin Pasian thu zui dingte, Pasian thukhamte tawh i nuntak ding i vaipuakte, pawlpi thukham tawh kituak a i zui ding i vaipuakte pen nisimin ah Pasian tungah i nuntakpih leh eite in ah Pasian tungah, Pasian tawh kisai a piapiate hihnate tuni-in eite a thakin hong phawksak kik hi. Tua ahih manin ah eite in ah kumpi tawh kisai siah piak dingte eite piak ding a om mah bangin Pasian tawh kisai, Pasian in ah mihingte hong bawl, hong siampa, ama lim le mel suan a hong bawlpa ahih manin ei Pasian i lim le mel suan ahih manin eite nuntakna sungah zong tawlnga loin Pasian deihna banga gamtatnate in ah Pasian tungah i piakpiak a te ahi hi. Pasian tawh kisai eite in ah a piakpiakte hihnate phawkin nisimin eite in ah cimtak loin Pasian tungah i vaipuakte, i thunget dingte, Pasian biakinn pai dingte, Pasian deihna banga, pawlpi deihna banga gamtat dingte, eite in ah nisimin cimtak lo in ah, eite in ah lungkia lo in ah a nuntakpih zo tanu tapate suah nangin ah biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.